עטס מוזט מיר מוחל זיין איך בין אביסעלע הייזעריג, כ'האף עטס וועטס קענען הערן אויף די קעמערע אויף די מייק און די עולם דא. מ'הייבט אן בעזרת השם יתברך מסכת עירובין דף ס"ה. יעצט האבן מיר נאך פיר ווערטער אונטן דף ס"ד. לאמיר צוריק גיין צו שכרות. האו יו סעי שכרות? דראנק. אמר רב ששת משום רבי אלעזר בן עזריה, דף ס"ה, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, איך האב א טענה צו טענה'ן צום אייבערשטן אויף אידישע קינדער, אוועקנעמען אלע גזירות, איך קען טענה'ן צום אייבערשטן אידישע קינדער זענען שיכור, קענסט אים טענה'ן אויף א שיכור אז ער טוט עפעס א עבירה? ער איז נישט ביי זיך. נו, קומען צו מיר א אינגערמאן, געטרינקען א גאנץ יום כיפור, יום כיפור מען דארף פאסטן, וואס זאל איך טון, איך בין נישט געווען ביי מיר, געטרינקען יום כיפור, אבער א שיכור איז פטור, מ'קען אים נישט ברענגען צו א, מ'קען אים נישט גיין זאגן, ער איז נישט דא. אזוי זאגט ער, אזוי זאגט דער הייליגער רב ששת בשם רבי אלעזר בן עזריה, כ'האב א קוק אין רש"י, יכולין לפטור ליתן על כל ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, דבר שיפטרו כולם מדינא לעתיד לבוא, שהן שיכורים. זאגט די גמרא מיום שחרב בית המקדש ועד עכשיו, פון אלע עבירות פון ווען מ'איז געגאנגען אין גלות ביז יעצט, אזוי ווי שטייט די נביא זאגט לכן שמעו נא זאת עניה, הערטס מיך אויס ארעמע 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 אידן, שכורות ולא מיין, עטס זענט שיכור פון צרות, זעט מען פון דעם מ'קען נישט מ'קען נישט מ'קען נישט דן זיין א מענטש, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, שטייט א ברייתא מ'הייסט א שיכור, שיכור קענסט נישט רופן צו דין תורה, ער איז נישט קיין אחראי. פארקערט, פארקערט, שיכור, מקחו מקח, אויב ער מאכט א דיעל ווען ער איז שיכור, איז עס א מקח, ממכרו אויב פארקויפט ער עפעס, ממכר, אבער עבר עבירה שיש בה מיתה, אויכעט ממיתין אותו, אויב האט ער געטון א עבירה פון מלקות, מלקין אותו, כללו של דבר, הרי הוא כפיקח לכל דבריו, חנא. ער איז ווי א קלוגער אלא שפטור מן התפילה. איין זאך, א שיכור איז פטור פון תפילה. און לויט די ברייתא, פארוואס זאגט רבי אלעזר בן עזריה ער קען ער קען אלע אידן אוועקנעמען פון פון. ענטפערט די גמרא מאי יכולין לפטור דקאמר נמי, וואס מיינט ער טאקע צו זאגן יכול לפטור את עמו ישראל מדין תפילה? ס'דא א טענה אז זיי האבן נישט אינזין וואס זיי דאווענען? זענען שיכור. אבער על כל פנים, ס'איז א טענה וואס מ'קען זאגן צום אייבערשטן. אויף אלעס. אמר רב חנינא, לא שנו ס'איז נישט געלערנט געווארן אז א שיכור. איז אחראי אויף אלע זיינע מעשים, אלא אויב איז ער נישט אזוי שיכור שנגיעה לשכרותו של לוט, ער האט געטרינקען אבער ער ווייסט וואס טוט זיך ביי זיך, אבל אויב איז ער אזוי שיכור אזוי ווי לוט, הגיעו לשכרותו של לוט, פטור מכלום. תורה זאגט אויף לוט, גארנישט געוואוסט. לכאו' מילא גיי צוריק. איז דאך ווייטער יכול יכול אני לפטור את העולם, נישט נאר מיט תפילה. ווייל אידישע קינדער זענען ווייסן נישט פון גארנישט וואס טוט זיך מיט זיך. לאמיר צוריק גיין בערל צו די הלכה צו א שיכור מעג דאווענען. אמר רב חנינא, כל המפיק מגן, כל המפיק מגן, זאגט רש"י, המעביר תפילת מגן אברהם שאינו אומרה בשעת גאווה, בשעת ער איז שיכור דאווענט ער נישט, ער זאגט נישט די ברכה פון מגן אברהם, סוגרין וחוסמין צרות בעדו, מען היט אים אפ פון אויבן זאל נישט קומען קיין צרות אויב ער דאווענט נישט ווען ער איז שיכור. אזוי שטייט גאוה אפיקי מגינין, א שיכור וואס נעמט אוועק תפילות וואס דאס איז מגין אויף א איד, סגור חוסם צר. איז מען איז מען פארשפארט מען צרות זאלן נישט קומען. מאי משמע אז מפיק, אפיק איז לישנא דאוירא הוא איז א לשון פון הבערה. שטייט אחי בגדו כמו נחל כאפיק נחלים יעבורו. ברענגט די גמרא אביסל אנדערש די נוסח, רבי יוחנן אמר פארקערט, נישט פארקערט כל שאינו מפיק איתמר. כל שאינו, זאגט רש"י, כל שאינו מגלה תפילה בשעת שכרות, די זעלבע זאך אבער עס איז אנדערש געזאגט, מאי משמע דהאי מפיק לישנא דגלויי הוא, ווי זעהט אז אז ס'הייסט אפן, שטייט ויראו אפיקי מים ויגלו מוסדות תבל. נו פרעגט די גמרא מכדי לאמיר זעהן, קרא אין משמע בין למר ובין למר, ביידע פסוקים קען מען זאגן אזוי און אזוי, מאי בינייהו פארוואס וויל ער לערנען אזוי און ער אזוי? איכא בינייהו דרב ששת, די שאלה איז צו מען קען זיך אויפפירן ווי רב ששת. רב ששת ווען ער האט געטרינקען וויין האט ער געבעטן זיין שמש זאל אים אויפוועקן צו דאווענען, מסר שינתיה לשמעיה. קוק אריין אין רש"י, אמר לו הניחני לישון מעט, וכשיגיע זמן תפילה הקיצני זאלסטו מיך אויפוועקן. איז מר. די שאלה איז אויב מען דארף אויפוועקן א מענטש נאכן טרינקען צו ער איז שוין אינגאנצן אויסגערוהט אדער דארף ווארטן ער זאל נאטירליך אויפשטיין. רבי יוחנן האלט ווי רב ששת אז שלאפן וועפט אויס חנא וויין אפילו ווען דו וועקסט אים אויף. וועגן דעם דרש'נט ער די פסוק. אז דער שיכור זאל זיך צוריקהאלטן פון דאווענען, אבער נישט נישט אינגאנצן נישט דאווענען, נאר טון אזוי ווי רב ששת, און מר לית ליה דרב ששת, ר' חנינא האלט נישט ווי רב ששת, ער האלט אפילו עס וועט אריבערגיין זמן תפילה זאל ער אויך נישט דאווענען. גייט די גמרא פארציילן יאסי אפאר זאכן וואס שטערט פון דאווענען, אמר רב חייא בר אשי אמר רב כל שאין דעתו מיושבת עליו אל יתפלל, אויב דו ביסט נישט רואיג דאווען נישט, ווייל ס'שטייט בצר אל יורה, בצר, רש"י זאגט בדקתי אחר המקרא זה. נישטא אזא פסוק, ס'איז מסתם קומט עס פון ספר בן סירא, בצר, ווען דו ביסט אין א צרה, ספר בן סירא, אסאך מאל די גמרא ברענגט מען אראפ מאמרים, כ'הער נישט? יא. און נישט נאר בצר, בצר אל יורה סיי זאלסט נישט פסק'נען קיין שאלות, און סיי זאלסט נישט דאווענען. פארציילט די גמרא רבי חנינא ביומא דרתח, רבי חנינא ווען ער איז געווען א טאג וואס האט זיך אויפגערעגט, לא מצלי, האט ער נישט געדאווענט, אמר ער האט געזאגט בצר אל יורה כתיב, ער קען נישט דאווענען, ער איז יעצט צוקאכט, מר עוקבא ביומא דשיטי, זאגט רש"י א טאג וואס האט געבלאזן א שטורעם ווינט, לא הוה נפיק לבי דינא, איז ער נישט געגאנגען פסק'נען, ער האט נישט קיין האט נישט קיין ישוב הדעת, ס'איז צו ווינטיג. אמר רב נחמן בר יצחק, הלכתא בעיא צלותא, פסק'נען דארף מען אזא צילותא, דארף מען אזא דעת צלילה, כיומא דאיסתנא, אזוי ווי א געשמאקע טאג וואס ס'בלאזט א רוח צפון. רש"י ברענגט אראפ אז אין יבמות זאגן די חז"ל אז די אידן האבן זיך נישט גע'מל'ט אין מדבר ווייל ס'האט נישט געבלאזן קיין רוח צפונית, רוח צפונית איז זייער א געזונטע לופטל. אביי האט זיך אנגערופן, אמר אביי, וואלט מיך ווען מיין מאמע געבעטן, נישט זיין מאמע, זיין שטיף מאמע, אי אמרה לי אין, קרב כותחא, ברענג מיר די כותח איינצוטונקען די ברויט אין דעם, לא תנאי, וואלט איך שוין נישט געקענט לערנען יענע טאג. ברענג מיר דאס אליינס וואלט מיר שוין געשטערט, זאגט רש"י, אפילו ציווי עבודה קלה היתה מבטלת אותי, רבא זאגט, אי קרצתן כינה, וואלט מיך געכאפט א ביס פון א פון א פון א לייז. לא תנא קען איך שוין נישט זאגן קיין משניות. מר בריה דרבינא האט אים זיין מאמע אנגעגרייט זיבן פאר וועש פאר די וואך, עבדה ליה אימיה שבעה מאני לשבעה יומי, כדי ער זאל נישט ווערן צוביסן פון די קליידער, ער זאל קענען ער זאל קענען לערנען. יעצט וועלן מיר זען ווען איז א ווען איז א גוטע צייט צו לערנען. אמר רב יהודה, יאסי, גייסט חתונה האבן? לא איברי ליליא, די אייבערשטער האט נישט באשאפן די נאכט אלא לשינתא, נאר צו נאר צו שלאפן, אלא לשינתא, די נאכט איז באשאפן געווארן צו שלאפן. אמר ריש לקיש, לא איברי סיהרא אלא לגירסא, די אייבערשטער האט באשאפן די לבנה זאל שיינען ביינאכט אז מען זאל קענען לערנען. אמר ליה לרבי זירא מחדדן שמעתך, דיינע הלכות זענען זייער שארף, אמר להו דיממא נינהו, ס'קומט פון בייטאג נאכן שלאפן, איך בין געווען אויסגערוהט, קען איך גוט לערנען. פארציילט די גמרא, די טאכטער פון רב חסדא האט געזאגט פאר רב חסדא, ווען ער האט געלערנט לאנגע נעכט, ווילסט דיך נישט אביסל צולייגן? לא בעי מר מינם פרסא? אמר לה, האט זיך רב חסדא אנגערופן, השתא נאך אביסעלע אתי יומא דאריכי וקטינא, נאך אביסל גייט קומען זאגט רש"י, לאנגע טעג וואס איך גיי שלאפן אין קבר, און דעמאלטס וועל איך נישט קענען לערנען. איך געדענק ווען מיין זון חנא איז געווען א יונגל, געדענקסט חנא? האסט גורס געווען ש"ס, האסטו מיר געוויזן די גמרא, קענסט נישט פארגעסן, בשעת ער האט געזאגט גמרא, מעשה שוין פון ממש פינף יאר צוריק, זאגט ער מיר, איך האב אים אלץ געזאגט, וועט קומען א צייט, דעמאלטס וועט מען קענען זיך אויסרוען, שלאפן, טאטי ס'איז א גמרא. יא, יעצט דארף מען לערנען, וועט קומען א צייט, טאטי ס'איז א גמרא, קוק, בשעת'ן גורס זיין האסטו מיר, עד היום אלץ דערמאן איך מיך פון דעם, אה, וואס די זאגן, זאגן גמרא, א קינד פון צען יאר, מען קוקט טאטע, שטייט דא, וועט קומען א צייט, מ'וועט קענען שלאפן, מ'וועט זיך קענען גוט אויסרוען דעמאלטס, דאס דארף מען אונטערליינען אברהם אלי', השתא נאך אביסל אתי יומא דאריכי. זאגט רש"י ס'וועט קומען א לאנגע לאנגע טעג אין קבר קען מען פיין שלאפן הערסט? וקטינא דעמאלטס איז נישטא קיין צייט צו לערנען וניינם טובא דעמאלטס וועט מען קענען אסאך שלאפן אבער יעצט איז נישטא קיין צייט צו שלאפן יאסי יו גאוינג טו יור וועדינג יו העוו טו בי סטראנג עוורי נייט עט האום יו העוו טו לערן א ליטל ביט די גמרא אין די מארנינג אין די האוז יור ווייף שוד סי יו וויט א גמרא און ווערי סון גאנע קאם קידס, וועסט בויען א אידישע שטוב, וועסט לערנען. אמר רב נחמן בר יצחק אנן פועלי דיממא אנן, אונז אונז לערן מיר ביי אונז לערן מיר בייטאג, אונז זעמיר ארבעטער אונז זעמיר טאג ארבעט, כאטש עיקר עיקר זמן צו לערנען איז בייטאג. רב אחא בר יעקב, רבי אחא בר יעקב, זאגט רש"י היה קובע לו לשנות כך וכך פרקים ביום, והיה רגיל לעסוק ביום, ופעמים שהיה טורד במזונותיו ביום, ופורע כפייתו דבלילה. זאגט די גמרא, רבי אחא בר יעקב, יתיב ופרע, ער האט געבארגט און באצאלט. ער האט געהאט א בייטאג האט ער געדארפט לערנען כך וכך פרקים, אויב איז ער נישט אנגעקומען, האט ער געדארפט באצאלן ביינאכט. לאמיר צוריק גיין צו דאווענען. אמר רבי אלעזר הבא מן הדרך, איינער קומט פון אונטערוועגנס. זעט מיין קול. הבא מן הדרך אל יתפלל ג' ימים. דריי טעג קען מען נישט דאווענען ווילאנג מען קומט צו זיך. אזוי ווי ס'שטייט ווען עזרא איז ארויף געגאנגען קיין בבל ואקבץ המה אל הנהר הבא אל אהוא אל אחוה אל אהוא ונחנה שם ימים שלושה און נאכדעם ואבינה ואבינה בעם משמע אז עזרא האט זיך נישט געקענט מתבונן זיין זאגט רש"י והדר ואבינה מכלל דעד השתא לא הוה בינה. און די גמרא זאגט טאקע אזוי האט טאקע שמואל אבוה דשמואל כי אתא באורחא ווען ער איז געקומען אויפן וועג לא מצלי תלתא יומי האט ער נישט געדאווענט דריי טעג. שמואל האט נישט געדאווענט אין א שטוב וואס עס שמעקט א גערוך פון לא מצלי בביתא דאית ביה שיכרא זאגט רש"י די שמעק פון א ביר ריח שיכרא איז שוין אויכעט משכר סוי. רב פפא האט נישט געדאווענט אין א שטוב וואס עס שמעקט פון פון סארדינס לא מצלי בביתא דאית ביה הרסנא זאגט רש"י משום ריחא ס'האט אים געשטערט די גערוך פון די געבראטענע פיש האט אים געשטערט צו דאווענען. ביז יעצט האט מען גערעדט די שעדליכקייט פון וויין אז ס'שטערט פון דאווענען, גייט די גמרא זאגן אז ס'דא אביסל זאכן וואס קומט יא גוט ארויס פון וויין, אמר רב חנינא, כל המתפתה ביינו, זאגט רש"י, שמפייסין אותו על דבר ומתרצה כשטוב ליבו ביין, א מענטש איז גוט אויפגעלייגט, ער האט געטרינקען אביסל, מ'בעט אים איבער, און ער לאזט זיך איבערבעטן, יש בו מדעת קונו. יש בו מדעת קונו, ווערט ער צוגעגליכן צום אייבערשטן, שנאמר, נאכדעם וואס נח איז ארויסגעקומען פון די תיבה, האט ער געברענגט קרבנות, שטייט וירח ה' את ריח הניחוח, האט דער אייבערשטער געזאגט, איך גיי שוין מער נישט שעלטן, איך גיי שוין מער נישט, איך גיי שוין מער נישט. איך גיי שוין מער נישט שעלטן די מענטשן. ס'טייטש, די אייבערשטער האט זיך מתרצה געווען פון די קרבנות. איז די זעלבע זאך אז א מענטש טרינקט אביסל וויין און מען בעט אים איבער און ער בעט זיך איבער, איז ער דומה צום אייבערשטן. אמר רבי חייא, כל המתיישב ביינו, א מענטש טרינקט אביסל, זאגט רש"י, ששותה יין ואין דעתו מטרפתו, ער ווערט נישט צומישט, פארקערט, דער רבי האט געזאגט, אויב א גוטער איד טרינקט א גלעזל וויין, נו, איז ער זוכה? זיכער נו. אז מען טרינקט מיט דעת נו. נו וואס זאגט דער רבי? ווייס נישט. דער רבי זאגט, מ'דארף זייער אכטונג געבן פון שכרות, אבער מעט השתיה לפי הצורך היא טובה להרחיב דעתו. טובה להרחיב דעתו. כל המתיישב ביינו, א סימן יש בו דעת. ושבעים זקנים. פון סנהדרין. ועל יין, וויפיל באטרעפט וויין? זיבעציג. ניתן בשבעים אותיות. סוד, וויפיל באטרעפט? זיבעציג. נכנס יין, אז א מענטש נעמט אריין אביסל וויין, יצא סוד. זאגט גייט ארויס. כ'הער נישט. אה, ביי אים בלייבט עס די סוד. אה, רש"י. וזה הואיל ולא יצא סודו, איז שקול הוא כסנהדרין. רב חנן זאגט, הערסט רב חנן? רב חנן זאגט, לא נברא יין אלא לנחם אבלים, ולשלם שכר לרשעים, באצאלן פאר די רשעים שכר ווי שטייט תנו שכר לאובד. לאמיר רעדן אביסל פון וויין, אמר רב חנא בר אבא בר פפא, כל שאין יין נשפך בתוך ביתו כמים, אינו בכלל ברכה. ווילאנג ס'גיסט זיך נישט ביי מענטשן אינדערהיים קיין וויין, אזוי ווי וואסער, נישט אז מ'גיסט אויס, ווייל מ'טאר נישט אויסגיסן קיין וויין, ס'איז בל תשחית. וואסער, א מענטש איז נישט מצמצם וויפיל מ'טרינקט. לאז טרינקען וואסער. סימן האט נישט קיין ברכה, פארשטייט? וברך את לחמך ואת מימיך, מה לחם שנקח בכסף מעשר, אף מים שנקח בכסף מעשר, ומאי ניהו, וואסערע משקה קויפט מען בכסף מעשר? יין, ומדמלמי די תורה רופט עס אן, וקרי ליה מים, דף ס"ה עמוד ב'. אם נשפך בביתו כמים, אויב גיסט זיך עס אינדערהיים אזוי ווי וואסער, איכא ברכה, ואי לא, לא. דעם פירט מען זיך מוצאי שבת, מען מאכט הבדלה, מען גיסט, מען פילט אן די כוס ס'זאל זיך אביסל איבעררינען, סימן טוב, א סימן פון ברכה. אדער ווען א קינד גיסט אויס א קאפ גרעיפ דזשוס אין וואסער. אמר רבי אילעא ג' דברים אדם ניכר, ווי קען מען וויסן צו א מענטש איז א גוטער מענטש אדער נישט? דריי זאכן, בכוסו, ווען ער טרינקט וויין, הערסטו נאכן רעדן זעסטו וואס ער איז, בכיסו, ווען עס קומט צו ביזנעס, וויאזוי ער האנדלט מיט מענטשן, צו ער איז א האנעסט מענטש, א באגלייבטער, ובכעסו, צו ער איז א בארעגטער. ואמרי לה ס'איז דא וואס זאגן אף בשחקו, וויאזוי לאכט ער, לאכט ער אז ער לאכט נישט ארום זעט מען שוין. דער רבי זאגט אין ספר המידות ווער ס'איז ווייט פון שחוק של היטל איז א סימן אז ער איז ירא שמים. יעצט ווילסט גיין ווייטער? רחמנא ליצלן, ס'איז שווער צו לערנען די קול. גיימער ווייטער. לאמיר צוריק גיין צו דעם, א מענטש וואוינט מיט א גוי אין א חצר, אמר רב יהודה אמר רב, וואס טוט זיך ישראל ונכרי בפנימית? ס'דא צוויי חצרות, א אינעווענדיגסטע חצר און א דרויסענדיגסטע חצר, יא, א איד מיט א גוי וואוינען אינעווענדיג, און א צווייטע איד וואוינט אינדרויסן. זאגט רש"י, שתי חצרות זו לפנים מזו, והיה לו לבן פנימית דריסת הרגל על בן חיצונה, דער וואס וואוינט אינעווענדיג האט א רעכט צו נוצן די דורכגאנג פון אינדרויסן. בא מעשה לפני רבי, קומען צו רבי אזא מעשה, ואסר האט ער גע'אסר'ט אז די חיצונה טארן נישט טראגן נאר אז זיי פארדינגען די רשות פונעם גוי, ולפני רב חייא איז אויך געקומען אזא מעשה ואסר און האט עס גע'אסר'ט. יא? יתיב רבה בר רב יוסף בשילהי פירקא דרב ששת, ביי די דרשה פון רב ששת, ווי איז רב ששת קאמר כמאן אמרה רב לשמעתא, וועם גייט רב? לכאורה גייט ער ווי ר' מאיר. אז וואס? זאגט רש"י, דלא בעי שני ישראלים אוסרין זה על זה. אונז האבן געהאט אין די משנה נאכאמאל א מחלוקת תנא קמא מיט ר' אליעזר בן יעקב. געדענקסט די משנה חנא? תנא קמא האלט א גוי אסר'ט אפילו ער וואוינט מיט איין איד אין א חצר. אליעזר בן יעקב האלט די גאנצע גזירה וואס די חכמים זאגן אז א גוי אסר'ט צו טראגן איז נאר ווען ס'דא צוויי אידן. איין איד אליינס נישט. סאו לכאורה אז דו זעהסט דא אז רב נו רב רב חייא וואס זאגן זיי נו? אסר'ן פאר די חיצונה איז א סימן אז דו גייסט ווי ר' מאיר. זאגט די גמרא כרכש רבה רישיה, רבה האט צוגעשאקלט מיטן קאפ און געזאגט יא, זאגט רש"י הודה לדבריו. אמר רב יוסף איך פארשטיי נישט, תרי גברי רברבי, אזאנע צוויי גרויסע רב ששת ורבה, תרי גברי רברבי כרבנן, ליטעו בהאי מילתא, זאל מאכן אזא טעות, אי ר' מאיר למה לי ישראל בחיצונה, פארשטיי וואס דו זאגסט דא, די צוויי חצירות. איינס אונטערן צווייטן, דא וואוינט א איד מיט א גוי, דא וואוינט א איד, סאו דער גוי פון דא אסר'ט דא, דער גוי, דאס איז פלעין, האסט א חצר, א גוי מיט א איד, טאר מען נישט טראגן דא, אלא מאי, דא, ניין, איז דאך משמע, איז דאך משמע מ'דארף האבן צוויי אידן, דער איד פון דא קומט דאך אויך דא דורך. זאגט ער רב ששת מיט רבה, וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן אז רב רעדט נאר ווייל ס'איז געווען מעשה שהיה כך היה, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, שריי נישט אויף מיר, איך האלט ווי ר' מאיר אז מ'אסר'ט איין גוי מיט איין איד אפילו א מילתא דלא שכיחא מאכט מען אויך א גזירה, איי וואס כאפ איך אן אזא פארדרייטע מעשה א חצר בתוך חצר, ווייל כך המעשה ניין, והא בעו מיניה מרב. מ'האט געפרעגט רב פנימי במקומו מאי, צו דער איד וואס וואוינט אינעווענדיג ער מעג יא טראגן, צו דער גוי אסר'ט, אמר להם מותר. איך זעה דאס שטימט דאך נישט חנא לויט ר' מאיר, פארוואס אינעווענדיג מעג דער איד טראגן, מוז דאך זיין אז וואס? אז ער האלט אז אז א גוי מיט איין איד. מעג יא טראגן פארוואס? אזוי האט געהאט אין די משנה, געדענקסט די משנה? פארוואס פארוואס טוט א גוי אסר'ן? א גוי איז דאך א בהמה, א גוי איז נישט קיין דירה. אז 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 דו וואוינסט אין א חצר, דו האסט א הויז, איז דא א אנדערע א גאראדזש פון בהמות, טוען די בהמות אסר'ן פאר דיר צו טראגן? ניין, א גוי איז א בהמה. נאר די חכמים ווילן נישט אז דו זאלסט וואוינען מיט א גוי אין א חצר, זוכט מען דיך ווי מ'קען דיך ענג מאכן. אבער רבי אליעזר בן יעקב האלט. אז דאס די גזירה מאכט מען אויף א מילתא דשכיחא. נישטא אזא זאך א איד מיט א גוי זאלן וואוינען אליינס, דאך דער גוי וועט דאך אים הרג'נען, דאס איז דאך א איסור יחוד. א איד קען נישט וואוינען, אפאר אידן דארף מען זען צו מאכן ענג. ואלא מאי פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, עסט מיר זאגן אז רב גייט ווי ר' אליעזר בן יעקב, ער זאגט דאך ער זאגט דאך אין די משנה עד שיהו שני ישראלים אוסרים זה על זה, דא האסט דאך נישט דא קיין צוויי ישראלים אין איין חצר. איינער האלט מיט! כ'האב נישט קיין קול כ'קען נישט שרייען. לעזער, קום מיטהאלטן. איך האב נישט קיין קאראנע, דארפסט נישט זיצן אזוי ווייט פון מיר. דאס איז די קשיא חנא. עפעס שטימט נישט דא. גייט די גמרא פרובירן צו זאגן אלא איך קען זאגן אז ער גייט כרבי עקיבא. רבי עקיבא זאגט רגל המותרת במקומה אוסרת שלא במקומה. אז די אינעווענדיגסטע מענטשן מעגן דורכגיין אינדרויסן, טוט ער אסר'ן אינדרויסן. יא. במילא, לויט ר' אליעזר בן יעקב, איז דא א פראבלעם אפילו דער גוי וואוינט מיט איין איד אינעווענדיג. אז וויבאלד דער איד דא מעג דאך ארויסגיין אינדרויסן, מעג דורכוואקן, און דער גוי איז אלעס ביינאזאם, איז שוין יא א פראבלעם לויט ר' אליעזר בן יעקב. נו פרעגט די גמרא, אויב רב גייט ווי רבי עקיבא, ווי קומט אריין בכלל דא די גאנצע זאך פון א גוי, למה לי נכרי? וואס דארף מען רעדן? וואס דארף מען רעדן פון א גוי? אפילו ישראל נמי. קענסט פלעין זאגן. א גוי וואוינט, א איד וואוינט אינעווענדיג, און א איד וואוינט אינדרויסן. מען האט נישט געמאכט קיין עירוב, איז דא א פראבלעם. רגל פון דא. כ'הער נישט. אלא מאי אמר רב הונא בריה דרב יהושע לעולם. כרבי אליעזר בן יעקב וכרבי עקיבא. איי וואס דארפסטו רעדן פון א גוי? ענטפערט חנא הכא במאי עסקינן כגון שעירבו די צוויי אידן פון די אינעווענדיגסטע חצר און די דרויסנדיגסטע חצר האבן געמאכט א עירוב, זיי אליינס וואלטן ווען געמעגט לייבי. לייבי ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה ווי דיר וואלט איך אים אויסגעהערט. ס'איז נאר אינטערעסאנט ארויפצוקומען אויף מיין פארטש. למשל דא די פארטש. ביינאכט ראש ישיבה קען ארויף אויף די פארטש שמועסן. יעצט יעצט שמועס איך. אינטערעסאנט? והכא במאי עסקינן כגון שעירבו ענטפערט חנא. איז וואס די פראבלעם? טעמא דאיכא גוי. פארוואס טאר די דרויסנדיגע חצר נישט טראגען? ווייל ס'איז דא א גוי וואס וואוינט אינעווענדיג און ער האט רשות דורך צו וואקן דעם דרויסנדיגסטע חצר, איז ער מבטל די עירוב, ווייל א גוי קען נישט געבן קיין פת, א גוי קען נישט מבטל זיין זיין רשות, אבל ליכא גוי לא אסר. זייער שיין. הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן. בעו מיניה רבי אלעזר פון רב. רבי אלעזר פרעגט פון רב, וואס טוט זיך ישראל ונכרי בחיצונה? ס'דא צוויי חצר'ס, א חצר בתוך חצר. אינדרויסן וואוינט א גוי מיט א איד, און אינעווענדיג וואוינט עפעס א רייכע איד אליינס, ישראל בפנימיות. מהו וואס די הלכה אין די דרויסנדיגסטע חצר? און ר' אלעזר איז מסביר זיין שאלה וואס ער פרעגט, צו זאג איך די פריערדיגע מעשה אז ס'אסור, התם טעמא משום דשכיח דדהיר, דארט די ערשטע פאל, יא באשעפער, התם דשכיח דדהיר, אז ס'מאכט זיך אז וואס? אז א איד און א גוי זאלן וואוינען אינעווענדיג ווען ס'איז דא א איד אינדרויסן, ווייל דמירתת נכרי, דער גוי האט מורא צו הרג'ענען דעם איד, ווייל וסבר ער האלט השתא אתי ישראל, באלד וועט קומען דער איד פון אינדרויסן ואמר לישראל דהוה גבך היכא. דער איד וואס וואוינט אינדרויסן, ער ווייסט דאך א גאנצע צייט אז דא וואקן דורך א גוי מיט א איד. באלד כ'וועל אוועקלייגן דעם איד, כ'וועל מאכן עפעס א בלוט בלבול, עט דער איד פון אינדרויסן פרעגן וואו דער איד, במילא ציטערט ער צו הרג'נען, במילא איז עס א מילתא דשכיחא אז מ'וואוינט יא, במילא איז דאס אסור. אבל הכא דא, א פארקערטע מעשה, ווען דער איד וואוינט אינעווענדיג, טראכט דער גוי, אמינא ליה, איך וועל זאגן פאר דער איד פון אינדרויסן, נפיק אזיל ליה, וואס דארף, אויף וועם דארף אפגעבן דין וחשבון? דער איד פון אינעווענדיג גייט פרעגן דער גוי פון אינדרויסן וואו דער איד איז, ווייסט ער, ער איז אוועק געגאנגען. אז ער איז אוועק געגאנגען, קען איך אים הרג'נען. אז איך קען אים הרג'נען, עט די איד נישט עט די איד נישט וואוינען דארט, ווייל ס'איז דא יחוד, און אז די איד עט נישט וואוינען דארט, איז דאך א מילתא דלא שכיחא אז ס'מאכט זיך אזא פאל, און דעמאלטס מאכן די חכמים נישט קיין גזירה, או דלמא ניין, הכא נמי מירתת, די גוי האט דאך אלץ מורא צו הרג'נען די איד, ווייל ער האט מורא אלץ אפשר די איד פון אינעווענדיג ארויסקומען, השתא אתי ישראל וחזי להו. דאס איז די שאלה. אמר ליה האט רב געענטפערט, האט רב געענטפערט פאר רב אלעזר, שטייט א פסוק אין משלי, תן לחכם ויחכם עוד, לערן מיט א חכם, עט ער שוין אליינס קלוג ווערן, פונקט ווי א גוי אסר'ט ווען ער וואוינט אינעווענדיג מיט א איד, און א איד וואוינט אין די דרויסנדיגסטע חצר, אזוי אויך טוט א גוי אסר'ן לויט ר' אליעזר בן יעקב אינדרויסן. וואס יא? אז וואס? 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 כאפסט די גאנצע נקודה דא? א גוי איז א בהמה. א גוי קען נישט אסר'ן. די חכמים ווילן א איד זאל נישט וואוינען מיט א גוי. מאכן זיי א גזירה אויב א איד וואוינט מיט א גוי אין א חצר, קען דער איד נישט טראגן שבת. סאו דער איד מוז דער איד מוז אוועק מופן. געווען מחלוקת אין די משנה, ר' מאיר מיט ר' אליעזר בן יעקב, צו די גזירה מאכט מען אויך אז עס איז דא א איינצעלע איד מיט א איינצעלע גוי. ר' מאיר האלט אלץ טוט א גוי אסר'ן, ר' אליעזר בן יעקב האלט דווקא ווען די חכמים מאכן נאר גזירות ווי ס'איז א מילתא דשכיחא, א פלאץ א גוי וואוינט נישט מיט א איד אין יחוד. שוין. גייט די גמרא ברענגען א מעשה, א מעשה וואס הערן לעזער. ריש לקיש און א תלמיד פון ר' חנינא זענען אנגעקומען שבת צו א פונדק. ווייסט א פונדק איז? א קרעטשמע, א האטעל. רש"י, דההוא פונדק דהוה דיירי ביה בההיא חצר, אין יענע פונדק האבן געוואוינט צוויי אידן מיט א גוי. קוקט אריין אין רש"י, צוויי אידן האבן געוואוינט דארט מיט א גוי וואס האט גערענט זיין אפארטמענט פון א צווייטע גוי. דער טענענט איז נישט געווען יענע שבת זאגט רש"י, אומר רש"י, ואותה שבת לא היה שם אותו נכרי השוכר אלא נכרי המשכיר, והיו יראים שמא יבא נכרי בשבת, זיי האבן מורא געהאט ס'וועט קומען א גוי שבת. ולא הוה שוכר והוה משכיר. אמרו האט מען געפרעגט מהו למיגמר מיניה צו מען קען דינגען די רשות פונעם גוי כדי מען זאל קענען טראגען אפילו די גוי וועט אהיים קומען שבת. און דער רמ"ז וואס פרעגט כל היכא דלא מצי מסלק ליה אויב דער משכיר קען אים נישט אוועק טראגען לא תיבעי לך איז בכלל נישט קיין שאלה אז וואס ווייל דלא אגרינא אז מען קען עס נישט אפדינגען. אז א גוי האט געדינגען פאר א יאר צייט א אפארטמענט און ער איז נישט דא יעצט שבת, קענסט נישט גיין דינגען יעצט זיין דירה, דער דער לענדלארד קען אים נישט אוועקשיקן. כי תיבעי ווען די שאלה איז, היכא דמצי מסלק ליה ווען ער קען אים יעדן טאג זאגן הייב דיך אויף און גיי ארויס פון דא, מהו, צו זאג איך כיון דמצי מסלק אגרינא קען איך עס דינגען, או דילמא השתא מיהא הא לא סלקיה, למעשה האט ער אים נאכנישט אוועקגעשיקט. אמר ליה ריש לקיש, נשכור, לאמיר עס דינגען, אלא לכשיגיע אצל רבותינו שבדרום, ווען עס וועט אבער אנקומען צו אונזער רבי, נשאל וועלן מיר פרעגן, אתא שרי רב אפס, געגאנגען פרעגן אין דרום רב אפס, אמר להם יפה עשיתם ששכרתם, אז עטס האט געדינגען האט עטס זייער גוט געטון. פארציילט די גמרא נאך א מעשה, רב נחוניא בר יוסף ורב חייא בר אבא ורב אסי איקלעו לההוא פונדקא, דאתא נכרי מרא דפונדקא בשבתא, וואס דער בעל אכסניא וואס האט דארט געוואוינט איז געקומען באמצע השבת. איז דא א פראבלעם, ער טוט אסר'ן צו טראגן, ווייל די חכמים זאגן מ'טאר נישט וואוינען מיט א גוי. אמרו האבן זיי געפרעגט מהו למיגמר מיניה צו מ'קען אין שבת דינגען, און זענען מסביר די שאלה, שוכר כמערב דמי צו שוכר דינגען גייט צו אזוי ווי עירוב, מה מערב מבעוד יום אף שוכר מבעוד יום. או דילמא שוכר כמבטל רשות דמי. ביטול רשות העלפט אין שבת אויכעט. מה מבטל רשות אפילו בשבת אף שוכר אפילו בשבת. איז א מחלוקת. רב נחוניא בר יוסף אמר נשכור, רב אסי אמר לא נשכור, רב חייא בר אבא נסמך על דברי הזקן ונשכור. די שטיקעלע גמרא וועל מיר שוין מארגן לערנען, איך קען שוין נישט רעדן. וואס לערנען מיר ארויס פון די גמרא? וואס לערנען מיר ארויס פון די גמרא? אז וואס? ס'וועט קומען א צייט מ'וועט זיך קענען גוט אויסרוען. שטייט אין די גמרא? נישט צוריק. דף ס"ה. ליין עס אונטער. אמרי ליה ברתיה דרב חסדא לרב חסדא. טעכטער פון רב חסדא האבן געזאגט פאר רב חסדא. האסט עס? האסט עס? כ'הער נישט. ביסט א ביסט א מארקער? האסט דיין גמרא? אמרי ליה ברתיה דרב חסדא לרב חסדא. טעכטער פון רב חסדא האבן געזאגט פאר רב חסדא, טאטע מ'וויל נישט אביסל שלאפן, מיבעי מר מינן פורתא. אמר להו נאך אביסל גייט קומען לאנגע טעג צו קענען שלאפן אין קבר, דעמאלטס וועט מען קענען גוט שלאפן, יעצט איז נישטא קיין צייט, יעצט דארף מען אריינכאפן אביסל אין לערנען. קומט א לאנגע ווינטער, מען האט דאך גענוג שלאפן זומער, איך דארף אויסנוצן די לעכט. ברוך השם האבן מיר געלערנט א דף גמרא, מיטן אייבערשטנ'ס הילף. מארגן צופרי אכט אזייגער הייבן מיר צוריק אן די שיעור יעדן טאג, א דף בבלי א דף ירושלמי. און דו וועסט וואוינען אין שטעטל זאלסטו גיין צו די שיעור, זיי קובע עתים לתורה, עווערי מארנינג דער איז א שיעור, און עווערי נייט דער איז א שיעור, און איי וויל איי וויל בי ווערי העפי איף יו גאו טו די שיעור, איווען יו דאנט אנדערסטענד, איווען סיטינג ביי שיעור.